Улымҳа иҭахәмаруа амшын ацәқәырԥақәа рыбжьыха, зеиԥш ыҟам аҳауа, асахьаҭыхыҩцәа ззышәарыцо аԥсабара ԥшӡа уҳәа аԥшьаҩцәа рахьынтә ихнамхыц аӡәгьы дыҟам. Уажәаны зыԥсшьара аамҭа алазхуа ауаа маҷӡам. Аԥхынра агәанеиԥш ишоуразым, убри азоуп ҭагалантәи аамҭа иаҳа аԥыжәара замоу арҭ амчыбжьқәа рзы зыԥсы зшьарц зҭаху ауаа рзыҳәан. Красота! Приятно, охлаждающая водичка. Уажәааны Амшын Еиқәа аҭалара зҭаху рзы амшын аӡы аҟәандара 19 градус еиҵаӡам. Амра ашәахәақәа хаа-хаа изкырц зҭаху рзы аҳауа аԥхара 18 градус еиҳаӡам. Ҭагалантәи амзақәа алыцхәу аԥшьаҩцәа ирҳәоит, еиҳа ргәы иақәшәо аҟәарақәа мыцхәы иахьҭәым шакәу. Аԥшаҳәаҿы аиҭанеиааира иаҳа ирзыманшәалоуп, убри азоуп ари аамҭа зыбжьы рмыжьуа, дара ражәақәа рыла. Бархатный сезон, когда именно вот эта осень распускает цветную красоту. Вот почему здесь народ едет сюда. Очень тёплое место, очень доброе. Каждый человек, когда вот с ним разговариваешь, чувствуешь, что он как-то вот ты его давно знал. Вот это дружелюбие. Мне вот исполнилось здесь 80 лет, и это вот такое состояние классное, замечательное. Всё хорошо. Амшын аԥшаҳәаҿы инеиааиуа аԥшьаҩцәа иагьмаҷым, иагьырацәам. Иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәын Аԥсны иаҭааз, иҟоуп есышықәса иаауа. Аха урҭ зегьы еизҿакны иазгәарҭо акоуп, Аԥсны аԥсшьара даараӡа ишыргәаԥхо, амшын ацқьара ишыхнахуа. Я очень люблю не сезон, я всегда отдыхаю вне сезон. Это, как правило, апрель и октябрь, иногда ноябрь. Я не люблю жару. А в Абхазии вы первый раз или уже? Да, в Абхазии я первый раз. Я уже давно хотела съездить в Абхазию. Много наслышана о красотах природы. Вот завтра мы едем на Риццу с подружкой. Да. И как вам отдых здесь? Ой, супер. Ҳтәылаҿы макьана аус руеит аԥшьаҩцәа хыҵхша аҭыԥқәа. Урҭ рыԥшәмацәа ирбоит азҿлымҳара шрыгым, уи иаанагоит ҭагалантәи аамҭа аԥхынтәи еиԥш аԥыжәара амоуп ҳәа. Аԥсны атуризм аминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, ҵыԥх аасҭа сынтәа иаҳа ирацәахеит ҭагалантәи аамҭа алызхуа аԥшьаҩцәа. Ақалақьқәа Гагра, Аҟәа аԥыжәара шрымац ирымоуп, урҭ иаарывагылеит Очамчырагьы. Еиҳарак ари аамҭа алызхуа ҳәа иԥхьаӡоуп ибжьаратәу ашықәсқәа ирыҵанакуа ауаа. Столько впечатлений. Вот на самом деле вот эти водопады, у нас тут что, Оренбургский край, у нас степи, вот этого всего нету, горы, все насаждения эти, для нас это вообще прекрасно. Воздух сам по себе. Вот у меня сестра идёт, что-то вздыхает без конца. Дочь говорит: «Ты что вздыхаешь?» Она говорит: «Да я пытаюсь кислород надышаться здесь полной грудью». Так что всё прекрасно. Иҳәатәуп, ҭагалантәи аамҭақәа рзы ҳтәылаҿы аԥшьаҩцәа ирыдыргыло ахәқәа иаҳа ишылаҟәу аԥхын аасҭа. Уи адагьы ирацәахоит ашәырхқәа. Лыхнашҭа аныҳәа здыруа аԥшьаҩцәа уи иаҭаауеит. Мы здесь уже пятый раз в Абхазии. Здесь первый раз на Лыхны, на таком празднике. Очень всё здорово, очень гостеприимные люди, принимают везде, чуть не целуются, не обнимаются, как братья все. Мы очень довольны, спасибо. Убасгьы аԥшьаҩцәа бзиа ирбоит аԥсуа традициақәа ирыдҳәалоу аҽырҩрақәа. Уаҟагьы зыԥсы зшьо ауаа убарҭоуп. Еиҭа иҳәатәуп, арҭ амшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысуаз аспорттә марафон аҽалархәразы имаҷымкәа аԥшьаҩцәа шааз. Урҭ Аԥсны рыҟазаара ҩымш шакәызгьы, ҳтәыла аԥшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иацырҵеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.